Hotá hoitó saidde, ebe mojburan hoidde. Social media mazé zedún bái ende ezon lai ezon difa gorór, ezon lai ezon gail dór, ítarare hoitó saidde. ARSA, hákikot ARSA honnúa? Ete ek ruwaitor mazé hoitó saile, ARSA hoóde íba zedún Arkanor zobinor mazé ar hók sa, Rohingya koumor hók sa, híba ARSA en hoitó sa. Ar ekdá hoitó ARSA hoóde híba cérof bana Arkanor zobinor mazé jan loi edde mal loiyaré zetará moidan se bútore táikke hítara óilde ARSA, añára óilde supporter, baadecor mazé zetará asé hítara supporter. Supporterottú supporteror hódot mazé táa foribó, ARSA hoóde híbar ekkán jan loi, mal loi, mehénnot gorédde, híbar ekkán kodor táa foribó, kodor. Mehénnotor ekkán kodor táa no foribó né? Aññí horé ar zonor háñcot estemal gorídde ki social media wa. Hé noóile ARSA hoóde híba duniyaiye sinédde, añára siní de, laçí dóri, dóra koumor bútore laçí dóri ar moidan sibi dóri táikke de híba. Híbar ekkán izzot corman táa no foribó, aññí zodi supporter or héng hoódde óile, aññí zodi hé duri taralla dorot rakír héng hoódde óile, añárattú híbar ekkán izzot corman raká no foribó. Ar siyasot aññí dhoóñr kuwalaibólla buli hoói híbare estemal goijjúm, aññí zaniya kuwalaibólla buli hoói híbare estemal goijjúm, aññí hítarar loiyaré foriso así hén taribólla buli hoóiyaré maincóre híbar name estemal goijjúm. Mani ki? ARSA hoóde híba ekdá hottú fura koumor. Fura koumor hísafe moró, tuáñró, uitaró, uitaró bekkúnor. Ar ekdá hottú ARSA hoóde híba zetará jan diyaré híyanor mazé laimmé, híba hítara ARSA, añára supporter. Te héen óile añára siyasot bec óigiyoi, haitta haçi óiyaré kis bani añára ARSAr fíçot tuli don mani ki? Yián tó kisudin age Saudi Arabot táke de hér eggúa bái Abu Majid, hóbor battiri lama. Híbattún uggúa manúicoré gom nolar. Híbar gurufór mazé GM accíl, Abdus Salam buli hoó. Gom nolar, híbattú zodi gom nolar en hoódde óile sorasori social mediar mazé ar zonottú duk nola fán goríyaré, na bóle folanaré, Abdus Salam bái, tuñí eré oinno gurufór mazé einla einla thiañ foicá tulor, añáttu híba gom nolager, tuñí añár gurufóttu niyolo, aññí híyan fosón nogorí, héen hoiyaré sorasori hoó foittó. Sorasori nohoiyaré íba hotá hoiyé de honnán, na bóle gurufóttun einla einla mamela, añár baf óile dó niyalai diyum, beizzoti no óite niyoli zogói, héen hoiyaré icára goríyaré hoiyé, fura social mediar mazé, social mediar mazé thiañ tuler, eén gorér, oón gorér, híba nize yó hoi fare, Rohingyar ham social mediar mazé kissú na kissú ham sole. Bekkún honó dhila no. Híbaye ki goijjé? Hók hotá nohoiyaré ekkuare bekkúnoré war goijjé. Híyanor mazé ekkán gorom foida gorí di. Híyar ek din dui din baade Amerikar mazé kessú fuain bóle Amerikar mazé fulicor ham óiye. Híyanor mazé ar ekkán awaz tuli di. Kiyá? Ehón 20, 25 cán, 30 cán decór mazé tákor héen hoódde óile Rohingya ze ziyánot asó, híyanor mazé zodi hókumote zodi uggúa Rohingyar fuaré hamot lor héen hoódde óile bol no baijjaiba tuáñra? Ze ziyánot asó óriya, bol no baijjaiba, añár fua folanar mazé hamot loiyé héen hoó. Tó uitará hamot óiye de, dán mazé de 25, 40, 50 bosór agottú loti bekkún daiyar ezzone mikká mikká foóñiccé goi. Ze ziyánot asó, híyanor mazé zodi, ze ziyánot asó, híyanor mazé zodi hókumotor hamot lor héen hoódde óile bol no baijjaiba, añár fua hókumotor ham goré. Tó uitarar híyanor mazé gela siyasot gorá foré. Mani ki? Mani ki, ki alin goródde naki siyasot beci giyé de? Ekkán. Tó híya baade kessú juab sual zetat goijjé, gurufóttu Amerikar lombor bekkún niyalai de héen hoiyé, hone hoiyé, Abu Majid hoiyé. Manúic uggúattún zibáye Rohingyalla dorot raké, golot hóde insanottú óibo tó, no óibo tó héen no. Ekzonor fua foredde híyan zetór mazé ekkuare 10 zonor gaat fori giyé goi, nare baile híyan endilla no, endillalla hoiyóm, baade híyanor mazé halas tuáñra baikka báiyain, sóri, mabzuk gorí diyó. Tó ocántir ottu mo hoó felaiyum de. Héen hoilé furai zargói. Yáni añár gomon rakíyaré mamala ya hoddúrot giyé. Ya híballa hodúne difa gorédde hondilla. Híbare kessú hoilé ARSAre hoiyé fán. Híba hon, híba hon, ARSA hon, híba hon. Baade somot tuñí zen supporter, añí zen supporter, híba héddur supporter, híbattú zeddur gorá forer, héddur support gorér. Híbattú gor lage Rohingyar babote kessú hóbor battiri hoór, ARSAr babote hóbor battiri hoór, mone hoilé barai hoór, mone hoilé hom hoór, mone hoilé endilla. Híba hon, híba héddur baade somot. Híbare attack goille gela ARSAre attack goijjé hon óito híba ki? Ar ekzonore attack goille gela ARSA attack goitto hén óito. Mamala abar ARSA, ARSA bazabazi diye, Rohingya, Rohingya bazabazi diye, ar híba ARSA support gore, hoto ARSA lusanor mani ki, ARSA lusan hoikka óibo de. ARSA ki tuáñralla buli ar moidanot daibo de? No de noni. Zallussán te gorór héng hoó, zallussán te gorór. Tuñí eggúa ARSA supporter kúa loiyó, ARSA hoóde híba sáiccá dile Arkanor zobinor mazé laimmé asé. Tuñí ARSA supporter kúa loiyóre, tuáñra hoijja di, ARSA lussán óibo de ki? Tuáñttú kiyólla baár decór mazé zimmadari asé, tuáñttú support gorón, hemayot gorón, tuñí bicittún híyanottú háthi zai faribá. Tuáñr lussani tuñí gorór. ARSA lussani ki mane ki? Ar uggúa manúic aiccé ARSA support gorér héng hoódde óile, aññí óile tuñí óile hoijja diyaré, ARSA support ot daiyum boi héng hoódde óile, yáttu ar begairoti buzdili ar asé? Nai to. Nai de hísafe. Ehón hodún maincé Abu Majide goloti goijjé, híyan híbar goloti híba no maner. Híyanor mani ondilla no de Abu Majidor, social mediar mazé Abu Majidor maa boin dóriyaré gail diyé dite, ya Saudi Arab asé de hínor maaré hodún gail der, Amerikat asé de hínor maaré hodún gail der, kiyá? Maa endilla hes betar ga ói giyói. Maa endilla hes betar ga ói giyói. Feçe loi de here tuáñrar maa arar maa duk no fa niki? Tuáñrar maa arar maaye nomaz doddin feçe loi de here lati uggúa maijjé de íba juwab di faribó endilla hoóne? Islamor cora mozin ya uggúa maar kodor buzé de héndilla, uggúa maare fuaye uggúa fet beraiyaré endilla loijjé de here lati hái de, ze fura zindigi zodi tobigiri gorór héng hoódde óile, buzurgogiri gorór héng hoódde óile, maar hók adai goittó sóor héng hoódde óile, uggúa loijjé de here lati théng, lati hái de híbar kodor fúñzi faribá? Kimot di faribá? No faribá to. Social media ma hes betar gorí maaré ká gail dor mani ki? Mani ki? Dhomki diya, aññí toré ki gorí fari sai, Saudi Arab asé de hínore, baade Amerika asé de hínore ki gorí fari sai? Ki? Harokat, zarokat, te sinon híbare morotfua héng hoó de. Tuñí hon, aññí hon, ar ekzonor decór mazé háñccua, háñccua boniyaré zindigi goródde zagar mazé, hom se hom zaré tattú sina foribó to. Bahaduri hoódde, héddur bahaduror héng hoódde óile sai, ze decót asó, hé decór uggúa 9 bosóijja fua, 10 bosóijja fua loiyaré panga loi fare no sai, hó morotfua híba honnúa? Rohingyar bútore morotfua kuwalodde social mediar mazé morotfua híba honnúa, uggúa 10 bosóijja ze decót asó, hé decór uggúa 10 bosóijja fua loiyaré, 10 bosór umor óiye de héndilla fuaré zaiyaré ki gorí hanot dóriyaré, ekka gorí ar ekka han musuri fare no sai, okatala morotfua. E gairotala morotfuain ore hoito sai dire. Faribá né no faribá? No faror héng hoódde óile Saudi Arab asé de ítarare eng goijjum, Amerika asé de hínore eng goijjum, tuáñrar maare eng goijjum, ar maa ki, maa ki? Ar ekzonor maare burai goríballa héng hoiyaré gali gulic gorór héng hoódde óile nizor maar feçor yat uçá foribó to, maa bekkúnori maa no ni? Maa no ni? Ar ARSAr supporter boniyaré hes betar ká gorór. Abu Majidor hoóde ARSA ye ejazot diyé de niki hodún héng hoór. Age tuáñttún tuñí honnúa, Abu Majid honnúa yián sina foribó. Tóu baade ARSA honnúa héddur óile sini faittá. ARSA ye honíkkoré ejazot no de, honíkkoré gail dite no hoó, honíkkoré endilla no hoó, bos faille ekkán Rohingyar ekkán hakikot, mozlumor hakikot ziyán asé, híyanoré sibi dóriyaré táko, nizor wotonolla lorai, mar, awaz tuliya no accíl, awaz tuliya hodún asé, hítarar ekkán izzot corman rakó, hítarar ekkán dua goró héddur. Héddur na. Ar zattú zeddur hók boinne, héddur hók adai goró, mone hoilé goró, mone hoilé no goró. No goró de bicí asé, gail de bicí asé. Tó tuñí aññí ARSA supporter boinne boniyaré, baade dhoóñr kuwalai bolla, hoddúr dhoóñr kuwalodde, hoddúr dhoóñr de. Tuñí moidanot zai faijjó, social mediattún 7 bosór, 8 bosór, ARSA supporter hemayotdar kuwalai, ARSA dhoóñr kuwalai, tuñí moidanot zai faijjó, giyó moidanot, hé? Asé né honó? Nai to. Social mediar mazé edún dhoóñr kuwalai, ekzonolla ekzone difa gorí ar ekzonor maare gali gulic gorón, burara estemal gorón, Amerikar mazé fulice yián hoiyaré ar ekzon alim gorí ar personally mawala hodúnore. Ín ki? Zar goloti te buzíyaré zodi híyanor mazé naire baire golot óiye de mottún, héng hoór héng hoódde óile íbare insán héng hoóde. Zodi goloti no maniyaré híyanor uzan zodi zaiyaré fura koumoré zodi ferecanit félai de héng hoódde óile híyatte ar háiwaniyot yá. Hé? Héngga goró. Goró, osubida nai. ARSA nam estemal no goijjó na, ARSA bekkúnor no ni. Acá gorí báin mojburan hoiyé diya.